Lumayan lah ada hasilnya. Oke, nah kan dari bro. Oke lah, lumayan. Oke, sip. Berada di lautan ya. Oh, ini air surut, cuman anginnya agak kencang ya. Di sini kita kena Tenggara ya. Di sini kita bersama Kapten Agus, sudah lama nggak mancing sama beliau. Oke, perahu masih yang dulu ya. Cuma koren, gelombang agak sedikit ngayun ya. Oke bosku, kita udah dapat main lah, ada 3 ekor, nggak terekam tadi ya, kasihkan lupa kita. Nah di sini tempatnya dulu ya, namanya ini Tenggeran ya, tempat Tenggeran para burung-burung laut banyak ini. Oke, udah kita mancing dulu ya. Nah kita udah lepas. Oke kawan, kita mancing di sini aja lah. Paksa kita berhenti di sini aja. Cuaca sangat ekstrim nih. Ombak mulai besar ya, kena angin kencang. Kita nggak bisa nembus ke titik spot yang kita inginkan ya. Lokasi kita masih ada di seberang sana, daerah Tanjung Batu ya rencananya. Kita terpaksa di sini aja mancing di juru pantai ya. Nah di sini aja udah lumayan, apalagi di luar sana ya. Oke bosku, semoga aja ada rezekinya di sini ya. Oke, selamat menyaksikan, semoga kalian terhibur. Lumayan ya gelombangnya hari ini. Iya, asik. Karena dapat sambaran kecil. Kita tunggu dia narik ya. Strike ya bosku ya. Mantap. Oke, kita taruh kita dulu. Ada strike bosku. Tajam ya. Tompel ya. Besar bro. Kelihatan tompelnya. Oke bro. Ada nggak ada bro? Muncul. Oke bro, beraan bro. Besar deh. Mantap lah kapten. Saya aja mancing nggak biar nonton video. Mantap cuy, bantalan cuy. Wah, rebet lah. Ekornya ada sedikit sobekan ya. Mungkin masih ada teman-temannya itu di bawah sana. Oke, jepret. Mantap mancing ya. Oke, bolehlah besar. Ini saya ada tempatnya itu kan, ekornya itu. Oke, kita aja. Cakep bro. Cakep. Siap, sepatunya banyak sekali. Oke, lanjut. Kawan, wow, gede tuh, kita mau lagi ya. Kalau di bawah perahu gede.
di udang. Baik, ada belum-belumbaran, tarik kumat, tarik mantah daripada dibawa ke Raba. Yang, aduh, sudah, let's go, diri, masih ada, ini. Miring-miring perahu sudah. Masih sangkut lagi. Aduh. Nice. Permanen apa ya? Satu. Bosku, ya ajak berantem dah. Tangkap lagi. Ayo keluar. Oke, bosku, kita coba lagi. Kita satu udah putus. Nah, ih. Stresnya di bosku. Ya bosku, apa ini? Kerapu. Kerapu cantik. Kerapu bosku. Oke, mantap, jos. Ya bosku, kita coba lagi. Kira tadi gua kanu nyangkut itu kerapu sama tadi sangkut. Iya. Oke, bosku. Kapten belajar lagi ya. Oke. Kita lihat aja. Mancing Kapten Agus. Ini kita udah di sore hari ya. Wah, nyantol lagi. Besar bosku, baraannya bosku. Bosku. Mantap bosku, mantap. Jos. Cumi kodok aja nah, cumi kodok, Mbak. Yang dapat babon kodok. Ayo Yon, lelang Yon. Apa kelate kak apa? Oh, Demus Poseris. Mau dijual ya. Karena kebesaran. Rencana mau di Lego kebesaran. Dia yang kecil-kecil aja ya. Oke, lanjut. Oke, dapat strike lagi.
Oke bosku, konten strike lagi. Kita lagi rakit mancing, video strike lagi. Siapa? Helikopter. Burung lah. Bapak, penting strike. Oke, strike burukang lah bosku. Oke, strike juga namanya. Yang penting strike.